Esi sikolo sijamelene nezityholo ezininzi kuquka ungabhatalwa kwabasebenzi nokurhwebesha imali zonookontraka bethenjiswa ngokwakha izikolo eMpuma Koloni ngemali engapha kwe-80 billion rand ezokwakha izikolo kummandla waseAlfrenzo. Abasebenzi bebefudula bephangela apha bachaza ngendlela ononkontraka ebebetsalwa ngayo khona kuze batyale imali kwesi sikolo. Omnye unokhontrakta ude wamkhostela wambalela wafumanisa into yobana ingayi-21 billion kwatsho ukuthi ke enye liseleyo izawube seyihamba ke isiya e-OR Tambo iyolungisa izikolo zase-OR Tambo. Sithe ize sazi ukuba ayikho le nto yale 80 billion. Kwakhona ikhampani aye wayiqasha ngoDisemba 2020 yaze yona yaya ngeenyawo zayo kwa-InnovoShow. Yafika u-InnovoShow engayazi. Umseki wesi sikolo uyavuma ngenene ukuba ikho imali abayibizayo uqinisekisa ukuba batyala imali kwesi sikolo. Umuntu endisebenza naye ngakumsebenzi awenzileyo eqala ukwenza umsebenzi uye adonate kwikholeji. Siyayazi naloo mali uba yimalini. Ineslip andizuba sayitsho ukuba sekhona abaxokileyo bathi bona basinike imali ezingokheshi. Ugqirha Ngalo uthi ikho i-80 billion rand ilinde ukuba isebe libakhulule baqalise ukwakha izikolo. Isebe lezemfundo lizikhabele kude ezityholo lisithi lulwimi etyaleni ukuba kwenziwa isivumelwano nogqirha ukuba akhe izikolo eziyi-146. Msasazi asinayo lo esosivumelwano okanye le-memorandum of understanding naye. Siyacela into yobana ngaba ahlukane naye ngoba loo nto ingasibangela into yobana siphelele kwiinkundla zamatyala. Ugqirha Ngalo wavakalisa ukuba ufumene imali i-80 billion rand kubatyali zimali baphesheya, kodwa inkampani eyachongwa ukuba ijonge ubunyani bale mali ingaka yabonakalisa ukuba lulwimi etyaleni nanjengoko ingqonyela i-InnovoShow yazityhabela kude njengobuvuvu ezingxelo. uMax Lawrence wathi abazani na-80 billion rand bengazani nangalo nakakade. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMbizana.